Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo wa kana mũthenya wa katatũ waku ũendee kwĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Eka ngũkethye na ngĩũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili, na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũsili vala tũkũetea kĩvathũkany'o kya aki na ũthasyo waku ta wĩ mwene nthĩ. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Mũthenya wa ũmũnthĩ nenda tũneenanĩsye nzama ya IEBC. Nzama ĩsu, wĩa wayo nĩ wĩva, na ĩthũkũmangaa ata nthĩnĩ wa silikalĩ, nayo nĩthĩaa ĩatĩĩe mĩao, kana ona ethĩwa twĩwa nĩ independent, yo ĩthũkũmangaa ata? Twĩ na mũeni, nenda atũkethye, atũtavye aumĩte va, na tũtekwananga ndatĩka ĩndĩ tũilika nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ. Asante, Caro. Kwa masyĩtwa nĩtawa David Mũtuku Manyolo. Nyie nĩ wakili vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ndithũkũma na company ya wakili ĩtawa Musee Manyolo and Associate Advocates. Twĩnthaa twĩ vau ũtee wa vengi ĩla yetawa Barclays tene, yu matukũ nĩtawa Absa Bank. Kwoou, nĩna mũvea nũndũ wa kũnthokya katika ũneenany'a ũũ. Asante. Okay. Na ĩndĩ katũtavye, wakili, ĩla tĩkwasya nzama ya IEBC, wĩa wayo mũnene nĩ wĩva? Nzama ya IEBC, kĩla waĩle kũmanya nĩ kana IEBC nĩ katika nzama imwe ila inengetwe ũthasyo katika katiba yitũ, na ikanengwa mawĩa mana ala yaĩle kwĩthĩwa ĩkũna. Kwoou, kĩndũ kya mbee, kĩla kĩnene vyũ kya IEBC nĩ kũandĩkĩthya akũni ma kula. Nĩtwĩthaa twĩsĩ kana katika maisha aa tũtũaa, andũ mekalaa maikw'a na angĩ maivikĩĩsya myaka 18, mainengwa ivandĩ. Kwoou, kĩndũ kya mbee kya IEBC nĩ kũseũvya register ĩsu ya masyĩtwa ma akũni ma kula Kenya yonthe. Ũkethĩa nĩkwĩkala kĩla ĩvinda ĩkavetanga ala akũũ na ĩkeka kũ update kana ĩkekĩa ala new mavikĩĩsye myaka ya ũkũna kula. Yu kwoou, nĩ nzama ĩnthaa ĩthũkũma throughout kana ĩvinda yonthe, nĩ kana yende na kũ update register, wĩthĩe andũ ala mavikĩĩsye makwatie ivandĩ na mavikĩĩte kũkũna kula nĩmeethwa matonya kũthũkũmĩthya aki yoo ya kũsakũa ala mekũmatongoesya na kũmekĩa maũndũ moo. Yu kwoou, ĩsu nĩw'o ũndũ ũla mũnene wa IEBC. Kya kelĩ, kĩla IEBC ĩnengetwe nĩ kwĩkĩa mĩvaka. Kwĩanana tondũ yĩsyĩtwa yĩandĩkĩtwe Independent Electoral and Boundaries Commission. Yaani, twaisya katika kũla tumĩte, Kenya nĩyaanĩtwe into counties. Na twĩna kaunti 47. Na katika kaunti isu kwĩ ilembeta sya mbunge, na kwĩ ma ilembeta sya ma MCA, na kwĩna ilembeta isu ũndũ sianĩtw'e. Nĩ wĩa wa IEBC kwonany'a mĩvaka vala ĩvikĩte. Na mĩvaka ĩno yĩkĩawa kwĩanana na ĩsavu ya population, kana ũndũ andũ maingĩvĩte. IEBC nĩyo ĩkwonasya ward, ketha nĩ ward ta wa Masakũ town, ũvikĩte vana. Ũvikĩte va. Okay. Na IEBC ĩkakwony'a ketha wasya constituency ya Masakũ ĩvikĩte vana. Nĩ wĩa wa IEBC. Ũsu nĩ wĩa woo kwĩkĩa mĩvaka ĩsu. Okay. Nũndũ ĩsu nĩ mĩvaka ya ũkũni wa kula. Mĩvaka ya ũkũni wa kula, kĩndũ kĩmwe kya kwendeesya nĩ kana ti mĩvaka ya ũsili wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya katĩ. Nũndũ ve ila syĩtawa, ila twasyĩta ta the county commissioners na sub county commissioners and all that. Asu ti twametaa ma DC tene. Yu ilembeta syoo ũndũ silye, ti lazima ilikane. Ii sya silikalĩ ya katĩkatĩ, ti lazima ilikane na sya IEBC. Okay. Nũndũ sya IEBC nĩmokaa makasisya ĩ, yo vandũ ĩlembeta ĩna, no kwĩtha ĩla ya registiwe ta vandũ va ũkũnĩa kula. Yaani, yu kwa ũkuvĩ, wakili wĩtwĩa ũndũ silikalĩ nene, national government, ĩtonya kwosa vandũ ĩkasya, vaa tĩveta kĩlio mbunge kĩna, tiw'o IEBC yĩkaa. Yu kĩana ũndũ vailyĩ, ti silikalĩ ya katĩ ĩseteaa ilio sya mbunge. Ũsu nĩ wa IEBC. Yu silikalĩ ya katĩ yĩkĩaa ĩla mĩvaka yaĩ ya ũthũkũmi wa silikalĩ. Yu ũkethĩa, ethwa nĩtwasya ala twametaa ma DC, ve kwa DC, DC mũna ekalĩte vandũ veana ũndũ, na timo ma sub county commissioners na the county commissioners. Nĩkwĩthĩa mĩvaka yoo yĩ kĩvathũkany'o na mĩvaka ya IEBC. Nũndũ mĩvaka ya IEBC nĩyo ũkũni ya kula. Na ve ĩsavu yĩla yĩnthaa yĩkĩkĩtwe ũkethĩa ĩ, constituency ĩmwe ĩkethwa ĩna andũ aingĩ mũno vyũ. Nũndũ ĩntha wĩsĩ, ũkũni ũũ wa kula nĩw'o wendanasya na ũaanĩsya wa mbesa. Nĩwĩw'aa ũndũ ũneenanĩsya wĩtawa ĩ, one man, one shilling. Nũkwĩw'a? Ũla wa Gachagua. Ĩĩ, yu ũkethĩa, ũla wetha ũyendeew'a. Yu koko kethĩa, ve kĩlembeta kĩna andũ aingĩ vyũ. Lakini mbesa syaga kwaĩwa. Wĩthĩa andũ asu makwata mbesa isu waanĩsya ĩ, andũ ũndũ meana, mekwata tũpesa tũnini. Na vandũ vangĩ kalembeta koo nĩ kanini. Manengetwe, twasye wetha manengwa 100,000, kwa mfano. Twasye ĩlembeta nanengwa 100,000. Twasye malembeta elĩ. Ĩlembeta A yanengwa 100,000, na B yanengwa 100,000. Ethwa ĩlembeta A yĩna andũ 100,000, yĩmaanisha kĩla mũndũ ekwata silingi wĩva? Ĩmwe. Aya, ethwa ĩno ĩngĩ yĩna andũ twasye 50, nĩ kũmaanisha kĩla andũ mekwata silingi ilĩ. Silingi ilĩ. Kũu kũmaanisha kĩlembeta kĩĩ kĩna andũ 50 kĩna ũunĩko mũnene na kĩya mbesa mbingĩ kuma kyaũ kwa central government. Nũona? Na kũu aa aingĩ navimĩĩkĩku. Ona kau nĩmaumasya koti na nzĩa ya nene na anini. Kũu vau nĩvo IEBC ĩlikĩlaa ĩkasya, apana, twaani andũ aa wĩthĩe nĩmaninĩva. Nĩ kana wĩthĩe ĩla mbesa syaanw'a, nĩsyo kwĩthĩwa syĩ na ũkiito katika andũ aa meũnengwa mbesa. Nũndũ ũkũni wa kula wendanasya na maendeeo na ũaany'a wa mbesa. Nũndũ ĩla twaneenea ũvoo wa mbunge, kwa mfano, mbunge nĩyo yanasya, nĩyo ĩseũvasya budget. Na mbunge nĩyo yanasya mbesa. Nayo mamanyaa nĩ mbesa syana ila syũthi katika kyaũ, katika counties, ila syĩkũthi kwa ma MPs, tila syĩtawa CDF. Nĩyo mamanyaa mbesa ila syũthi kwa ma MCAs. Kwoou, syĩndũ ii syendanasya syĩlĩ kwa nzĩa ĩmwe, IEBC nĩ dictate ya ũndũ mbesa syũtũmĩka Kenya. Ĩĩ, nĩ dictate ya. Ũkethĩa ũndũ yaania andũ, na ũkethĩa, you know, ndũkatwase a good example. Osa area sya Central Kenya, Kiambu. Wĩthĩa Kiambu kwĩ andũ aingĩ kalembetanĩ kanini. Kiambu manengete mbesa sianene na vandũ ta North Eastern kwa mfano. Wĩthĩa North Eastern manengete mbesa sianene, North Eastern yĩna mbesa mbingĩ kwĩ Kiambu. Nũkwona? Nĩmatetheka mũno. Nĩmatetheka mũno. Kũu ũkĩthĩa yu IEBC ĩlikĩla vau, nĩ kana ĩtonye kũbalance kyaũ, ũaany'a wa mbesa, o kwa nzĩa ĩmwe. Kĩu nĩ kĩndũ andũ mataaĩsomanya. Lakini ethwa ve ũla ũdictate ũndũ mbesa syĩkũaanw'a nĩ IEBC. Wow. Yes. Katĩlike nthĩnĩ wa ũteti, kũsakũana yu. Nĩtwamanya ũvoo wa kũaany'a mbesa. Vaa va kũsakũana. Yeah. Actually, nĩvo yu, ĩndĩ yu IEBC tĩsĩ. Nengĩ twa wĩsĩ the other day, after Gachagua aimpeachiwa, andũ nĩmananeenanĩasya mũno makasya, "Ye, vu ũtavikwa mũndũ ĩ President William Ruto." Kamba ũtũmanthĩa nzama ya IEBC. IEBC nĩ nzama ĩmwe twĩthĩĩtwe tũte nayo ĩvinda yĩasa. Nũndũ waisya, nzama ya IEBC yaumie ovisinĩ, yaumĩte ovisinĩ mwaka ũsu ũnathelile. Kũlingana na ũw'o. Ĩla ĩvinda kwethiwe ngulupu ĩno yetawa Cherera, ĩla yaendanisye Kyamũtete na ũndũ kula syakũniwe. Na asu methĩwa meoka. Na voka asu tala vatiala matwĩka ũsakũani ndũnatwaĩwa. Ndũnatwaĩwa na nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na ĩla IEBC yookie yanĩka, patiwa kĩkundi kĩla kyaisye kula ikũniwe ũndũ nzĩa yaĩlĩte. Na kyookie ũtiala Chairman Chebukati, Commissioner Mbolu, Mboya Mbolu na Abdi Gulie. Asu mokie ũtiala na Masit, Miss Masit. Asu mokie kũtiala. Ĩla matialile Masit, nũndũ enda resign, akina Cherera ma resign. We ũsi under tribunal, aendee na kuchunguzwa. Yaani, kĩla weekie, nũndũ kũlingana na ta IEBC, no ta treason, kind of, ĩla yaĩ. Ndwathi kũlingana nũndũ ta commission twaĩle kwĩka, twaĩle ũtangaasa kula isilye. Kwoou we under tribunal, nũndũ we nda resign ta ala angĩ mai resign menũke. Aya, matukũ, I think matukũ 19 January, nĩw'o ovisi wa Chebukati, Mbolu na Abdi Gulie wathelile. Kwoou twatiwa twĩna kyaũ? Twĩna IEBC. Twĩna IEBC. Kwoou yu, na nĩũnenga ngelekany'o ĩmwe. Ve yu ta Masakũ. Ve, I think nĩ Mumbuni North Ward. MCA wavo nĩwakwie. Ĩĩ. Andũ asu kũvika ona ũmũnthĩ maina MCA. Maina MCA. Kwĩ kũndũ twĩsĩ, ve certain constituency, I think ya North Eastern, MP wakwie. Maina kyaũ? Maina representation. Yu kũlingana na katiba, the state kana nthĩ, silikalĩ, nĩvatĩte andũ atu right yoo ya representation. Nũndũ kũrepresentiwa in parliament nĩ right. Kũrepresentiwa katika county assembly nĩ right. Nũndũ waisya katika katiba yitũ yaĩtye mũndũ kana andũ ma Kenya matonya ku exercise their democratic right kwa nzĩa ilĩ, indirectly kana directly. In Kenya twĩkaa indirectly. Nĩko tũkisasisya, kana direct nĩ ĩla yu tũneenany'a nĩ naku. Ngakwĩa nĩwĩsĩ waĩle kwĩka ABCD. Indirectly, nĩ vala tũsakũaa andũ makatũneenee. Na kĩu nĩkyo twĩkaa mũno Kenya. Yu ĩ, ĩla andũ aa, na nĩ right. Ĩla twethĩwa ita Mumbuni North Ward, maina MCA. MCA. Na nĩ kũndũ kwingĩ kwĩna the same issues. Andũ asu, kĩndũ kya mbee, maendee ũkoma youth. Mbesa syoo nĩ syũngye. Na ĩndĩ asu nĩmekumya koti. Kũu, kũlingana na mwĩao, ve mwĩao ũtũmĩwa katika ĩla ĩtawa democracy. No taxation without representation. Yes. Kana ndwaĩle kumya koti ũte na mũndũ ũkũũngamĩe. Kĩu tĩyĩsĩ nũndũ keka nĩmesĩ, keka nĩmesĩ yu metha maĩtye. Na nĩngĩ nokyo kĩtumi wona atĩ maĩtye ĩvĩndĩ ya ilungu ta yu ketha no metha ĩ. Nĩngĩ ĩla ũkũwa umye koti na ndwĩ na representation ĩ. Ndwona nĩwavinyĩĩwa. Yeah, nũndũ kũmaanisha we ũkaumasya koti, ũkake andũ angĩ. Lakini we, kwaku ndwĩtetheka. Kũu wĩaka kũndũ kũngĩ kwa kũyomboka. Na ĩsu nĩyo tũmĩtaa mbanga nene, kana the most serious tragedy. Nũndũ yu, tũyĩsĩ IEBC ĩkekĩwe ndĩ, for now, twĩnapomana. Na tũtesĩ ĩla ĩkwĩkĩwa. Kwa mfano, andũ ma Mumbuni North, mate na MCA, malelũ moo mekala me makuĩe nĩ kĩw'ũ, me manangĩku. Na kũla kũngĩ kũte na MP, wĩthĩa syana siũnengwa kyaũ CDF bursaries. Bursaries. Yeah. Kũu waisya andũ asu nĩ akũnĩku. Namo nĩmekumya koti, lakini maikũnĩka kuma kotinĩ woo. Okay. Kũu kwa kumya makwetwa veno. Na yu andũ asu maĩlĩte blame ũ? Yu kĩndũ kya mbee. IEBC navo vau yĩlikĩte. Andũ asu nũndũ kũtĩtĩte kwĩtha mwene nthĩ ethwa we ndesĩ twĩna katiba ĩmwe nzeo. Na nũndũ andũ maitũ mayaemanya ũseo wa katiba kaa, no ũndũ ũmwe no katenga mũndũ ngelemende ũlingĩte na ĩthangũ ya nailoni. Mũndũ ũsu ndakamanya kana nthĩnĩ ngelemende yĩ mũyo, lakini akekalaa myaka ĩlĩ. Yes. Yu katiba kaitũ kailiu. Yu nũndũ kawaida, ene nthĩ, kũla kũte na ma MP na kũte na ma MCA, maĩle kwĩtha ma petitionĩie katika High Court, kana even the Supreme Court. Makasya, "Look, twĩ vaa ithyĩ tumasya koti, na tũina mũndũ ũtũngamĩte, mbesa sitũ siendaa va?" Okay. Na nũndũ waisya maũndũ maitũ, vai mũndũ kũmashughulikĩla. Nũndũ IEBC nĩyo mũaanĩ wa mbesa. By all means. Yeah. Na as long as IEBC ndĩvo, vai mbesa mũkakwata. Kĩu nĩkyo relationship ya central government na mwene nthĩ, to be precise. Nũndũ central government nĩnengetwe authority ya kũtĩtya koti. Sawa sawa. Lakini ĩla ĩkũka kũdistribute ĩngĩ koti ĩno, IEBC nĩ key player. We, Yeah. Na yu kũu ta asu ma kũu Mumbuni na angĩ ĩla mate na representative. Watwĩa ĩndĩ yu mo meendee o kũũmĩa nginya ĩla mekesa kũkĩla o ta andũ mamanthe yu na makamantha ketha nĩ MCA yu maĩlĩte kũvika vala ve ũũ nĩ kenda wĩthĩe nĩ maĩle kwĩkĩa petition kotinĩ. Okay. Maka petition silikalĩ. Nĩ kana silikalĩ ĩtonye kwĩka ata? Kũseũvya IEBC mĩtũkĩ, nĩ kana methĩwe matonya kũna kula syoo. Asante mũsyaĩĩsya mwenda, eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya ĩndĩ nĩtwenda ũmanya yo nthĩ ya Kenya ĩ, mĩao yaĩtye ĩtĩ, kana tũte na IEBC, kana IEBC yaĩlĩte kwĩthĩwa ĩithũkũmanga ata va nthĩ ya Kenya, nĩtũsyokethetye. Na ĩndĩ yu nĩtĩsĩ, o tondũ twĩ tũnaweta, twĩkala tũte na IEBC kana katiba ĩ, ĩla tĩũsakũa atongoi. Na nĩtĩsĩ mũno mũno, IEBC ĩtoi play ya kwa ũsakũa atongoi. Yu ĩla tũte na IEBC, nĩtĩendanĩtye na katiba ĩ, kana ithyĩ ta Akenya, ve o vandũ tĩtiĩlĩte, kana wona twaĩle kwĩka ata? Issue, Carol, ti kũtiĩla. We have breached the constitution, kana nĩtũtũlĩte katiba. Katiba, ti kũatĩĩa katiba ithyĩ. Kabisa. Nũndũ ĩ, ethĩwa, na nenda ũkwony'a this kĩndũ kĩu, ũndũ kyaĩle, ũndũ kĩilye. Yu kwĩanana na katiba, kwĩthwa wĩ na mwakilishi waku wa mbunge kana wa MCA nĩ right. Yes. Na right ĩsu ũmĩ exercise kana ũmĩthũkũmĩthya kwĩsĩla kwa kyaũ? Kwa IEBC. Aya, kuma 2022, ĩla twakũnie kula, twetha na IEBC. Nginya ũmũnthĩ. Nginya ũmũnthĩ. Ĩsu nĩ tragedy. Nĩ mbanga. In short, meli yitũ ya nthĩ nima ya Kenya nĩlikĩte kĩw'ũnĩ ũkanganĩ. Tendete naĩ. It's sinking. It's sinking. It's sinking. Ndĩw'aa ũthelelo wavu. Yeah. Ũsu nĩ ũw'o. We are sinking. Na ũw'o ũneenwa kũte kũvithanw'a. Na the reason ĩla tũkwasya we are sinking nũndũ ĩ, yu tũyĩsĩ twĩ meana Kenya ta akũni ma kula. Ani ũnenga ngelekany'o nzeo. Kĩmwĩao nĩtũnengetwe right ya kwĩta ata? Ya kũ recall ma MP, kwa mfano. Tũkanengwa twasye kũ recall ma MP, eka twĩsĩle mũno mũno. Kana MCA. Yu ĩ, twĩa twĩkĩe saii petition ĩsu ya kũmumya. Yĩnthaa yĩ, kana ũkumya president, kana ũkumya deputy president, ũndũ manaendie. Very good. Yo ũla ũka verify saii syĩkĩtwe nĩ akũni ma kula maw'o nĩkĩ? Nũndũ mũndũ ũla ũtonya kumya mũndũ ũkũnĩtwe kula nĩ mũndũ mũandĩkĩthye kũkũna kula. Ti ĩkanga ĩte katika register ya IEBC. Kũ mũndũ registered nĩwe wĩna authority. Nũndũ athũkũmĩthye ũkũmũ wake wa kũkũna kula. Nĩwe mũndũ ũla wĩna ũkũmũ wa kũna, kwosa kwa mũndũ. Nowe ũtonya kũthibitisha ĩla ngwasya ngania ũũ enũke. Nĩwenũka. Nĩna ũkũmũ wa kwonany'a kana nĩ mũandĩkĩthye kũkũna kula na nĩthũkũmĩthya aki ĩsu kũmwĩta ĩngĩ enũke. Ona ethĩwa ndyakũna kula. Nũkwata? Lakini ele kwĩthwa nĩ katika register, nĩ registered. Yu ĩ, ĩla tũkwasya twĩte MP enũke. Ũla ũkasisya ii saii, a confirm kana mũndũ ũsu nĩ registered voter no. Yu twalika vau, hakuna? Twalika vau vau maunya mwa yu tene, no kweli no nĩtũendee na ũsink nũndũ wa IEBC. Lakini nengĩ tio tiendee ona kwĩka maũndũ out of the constitution. Mũno? Yes. Ĩĩ, nũndũ nengĩ Gachagua nde mũsyĩ as we talk. Na nĩ Akenya meana manavikĩiwe ma exercise tu kwĩthĩwa katiba kaikwĩtĩkĩlya ũthi wasye ĩĩ nyie ta vakwa ta nakũnĩie Gachagua alike, nĩnakũna aume. Vai mũndũ aĩka kĩu. Na yĩu nĩ thĩima natiwete ĩte Nĩ ĩkũlyo yĩkeũkũlw'a, yĩu nĩ thĩima ĩtiĩtwe ĩte ĩsũngĩe. Na nĩ thĩima yĩkwĩkala yĩiliu. Na ũsũngĩo mwĩkawona. Nũndũ kawaida twĩsĩ, okay. Nĩtũnethukĩĩsye argument kotini ila inaendeeie. Twethukĩĩsye. Yes, makosa ala manatalilwe nĩ manaekea atĩ manaendeeie. Aya. Lakini parliament na senate iza ku exercise the authority. Pe authority. Lakini maina exercise. Pe authority ĩtanenganawa. Yes. Yeah, Ona tũinengana, tũsyĩta our delegated mindo powers. Ĩsu ya confirm kana nĩtwasaini tũikwenda Gachagua. Ĩsu ĩna right. Ũkethĩa andũ meana ũndũ, natasya, is it, nĩ around over half of the counties ikakũna iasya kyaũ? Ika sign petition ĩsu ya kũmumya. Na tũi confirm kana ala masainĩie nĩ andũ maw'o. Na nĩ me katika register. Nũndũ ona tisho, nĩkyo kĩtumi yaĩle kĩntha nĩ kĩndũ kĩnatekie long. Nũndũ no nginya wĩthĩe katika masyĩtwa asu masainĩiwe, nĩmaĩle kũconfirmiwa nĩventha masainĩie mũndũ mũkw'ũ. Yeah. Nũndũ mũndũ no ũlika katika, na akaia kasaini. Wĩa ũsu ũnaĩle ũnatethiw'e nĩ ũsu nĩ IEBC. Okay. Ũsu wa IEBC. We, na Kũ na IEBC nĩyo heartbeat ya maũndũ ala twĩkaa Kenya. Ona kau yonekaa ta yũte. But IEBC is too central. In fact, nĩw'o tũtonya wĩta mwĩkiva ũla ũetae nthakame ngoonĩ. Na wamina ũtilĩka, nĩmwakw'a. IEBC noyo ĩnaĩlĩte kwĩthĩwa ĩnetĩkĩlĩlya andũ ala manakũnĩie Kindiki atw'ĩke deputy president. Yeah, but nĩsĩ kĩndũ kya mbee waĩle confirm ĩ. We katika a procedure, kĩndũ kya mbee nĩ confirm kyaũ? Nĩ confirm kana already petition, ona issue, ona ti issue ya Kindiki. Twambĩĩe ĩ. Nĩsĩ twĩneena ĩũlũ wa Kindiki, twĩneena ĩũlũ wa, twĩ kĩtĩnĩ ĩũlũ. Hapana. Tũsyoke vaa nthĩ. Vaa kũvĩtũke Gachagua. Issue yĩ vaa nthĩ. Na twasolve vaa nthĩ, nũmanya vaa ĩũlũ ndũ, was it right or wrong? Yeah. Nĩsĩ Akenya twĩ tendency yoseva vaa ĩũlũ. Yeah. Najua na twambĩe kũ complain about vaa nyũmba ũndũ yakĩkie naĩ wĩana. Na twĩlwa kana nyũmba yathũkĩie kyaũnĩ? Nthĩ. Mũsinginĩ. Foundation. Foundation ĩvo nyũmba yose, ĩvo yameisye kyaũ? Yameisye matenge. Yu kwoou ideally kĩla ĩla mathaĩ kĩmwe nĩ kana ethĩwa andũ maineĩkĩa saii petition ya kumya kyaũ? Ya kumya Gachagua. Gachagua katika kĩvĩla, the entire process was wrong. It failed. Yes. Nũndũ tũkenda twĩ, nĩwĩsĩ constitutionalism kana ũatĩĩi wa mwĩao, ũndũ waandĩkĩtwe ka katiba, kũlingana na ũw'o, tũkaũatĩĩa ũndũ waĩlĩte, we will have a very smooth country. Very smooth. Ona vai mũndũ ethwa akwete kũng'ana na ũngĩ, nũndũ katiba kaitũ very progressive kabisa. Ona syĩndũ imwe taĩle kĩkolalya tũikeke. Yes. Kwoou no twasye kwa ũkuvĩ, the fact that twĩna IEBC Kenya tiendete ũtee na katiba. Ati kũthi ũtee. Ĩtũtũlĩte katiba. Kũtũla, kũtũla, the word nĩ kũtũla. Breach of the constitution. Nũndũ kwĩthi ũtee nĩ kũmaanisha no tũlũngalĩlye va, no tũthi tũkosea kona vaya tũkeka. Lakini kũtũla, ndũtũngĩanĩsya. Nũndũ makosa mekĩkĩte throughout. Okay. Kwoou twĩkĩte ũtũla. Na yu twaĩlĩte kwĩka ata? Nĩtũmantha IEBC? Yu, the only way nĩ kũmantha ĩ president eke kĩla waĩle kwĩka. Nũndũ kũlingana na panel ĩla yaĩle kũseũvya IEBC, yaĩle kwĩthĩwa yĩ Parliamentary Service Commission, ĩkanengana andũ elĩ, mũndũũme na mũndũ mũka. Na Public Service Commission ĩkaumya mũndũ ũmwe. Na the Law Society of Kenya ĩkaumya mũndũũme na mũndũ mũka. Na interreligious groups nasyo yumya, I think, andũ elĩ, mũndũũme na mũndũ mũka. Yu tũkakwata panel ĩsu, yu panel ĩsu nĩyo yũkaa kwambĩĩa kwasya ĩ, fine. Nũndũ procedure nĩ ndaasa. Nĩyo ĩkũka. Nũndũ yu mamakomana the first time. Ĩndĩ aa nĩ ma kũseũvya IEBC. Ti IEBC mo. Nĩ commissioners. Kũmantha. Ĩno nĩ panel. Commissioners. Panel ya ũmantha commissioners. Commissioners. Yeah, nĩ panel. Yaani nĩ andũ ala metĩtwe nĩ kana meka ata? Matũmanthĩe commissioners. Yu kwoou, kĩla kyaĩle kĩtha kĩyĩkĩka, yu ketha twĩ na panel isu, nũndũ ko panel isu yamina kũka, kĩndũ kya mbee, mamba ũsakũana mamanya ũla ũkũtw'ĩka chairman nũ. Nĩ kana kuma vau, masyoke ma advertise myanya ĩsu. Na myanya ĩsu ya advertisiwa, mayĩka selection. Tila yu out of andũ asu, maisakũa ala maveata ala suitable. Kana ala maĩlĩte kwĩka ata? Kwĩtha ala matonya kũka interview nĩ yu. Ĩĩ. Kũchuja. Nĩwĩsĩ mwa apply twasya andũ 5,000 kana whichever. No nginya machujwe masiw'e ĩ. Ala mekũ qualify nĩ ta meana ata. Nĩ kana asu mamina qualify, yu ma subject went to interview. Ĩvinda yĩĩ yĩkuaa ĩvinda yĩana ata? It will take exact time. I think ĩmindo ĩ advertisement around mwei ũmwe. Ĩĩ. Yes. Okay, twambĩe tũkũ a commissioners kwĩsa ũselectiwa nĩ kenda mekale nthĩ ĩmwe manthe namo, as in, a maũselectiwa nĩ kenda mamanthe commissioners, yeah, ĩ panel. Panel ĩsu nĩyaĩle take around almost a month. A month. Ĩĩ, settle down. Okay. Yes. Na kũu kekatĩ neteelaa kĩu kĩkw'e vaya tĩthyo no yu tũiweta ĩndĩ no ti kweteelanga tĩmanthiwe deputy president. Ĩĩ, twĩtha tweteelangĩte. Syllabus ilienda haraka. Ĩĩ, syllabus iliharakishwa. Okay. Yeah. Na yu, aya, yu twĩ vaa nĩwatũtavya about masakũe mekale one month, nĩ kenda na ĩndĩ yu meke advertisement, ĩsu nĩtonya take around 2 months. 2 months. Nũndũ kwĩka advertisement, mamina kwĩka advertisement ĩsu, paila kuchuja. Na ĩndĩ yu andũ mesa kũka kyaũ, mesa kwĩkĩwa katika interview. Interview. Na maĩsa ĩkala nthĩ yu, out of interview ii, ala maqualify nĩ meana. Okay. Nĩ kana kuma vu mesa kũtwaa ĩ, andũ around, I think, andũ elĩ manenganwe ta ma chairman ma commission, na andũ angĩ mũonza matwawe kyaũ. Yu elĩ manenganwe kwa president, nĩ kana asakũe chairman. Na angĩ mũonza, ala metwĩka ma commissioner. We. Yu kwoou, waisya kũlingana na vala tũĩ ũmũnthĩ. Tiffany, tũkethwa na IEBC around mwei wa katatũ kana mwaka kana next year. Okay, nyie no nĩtĩkĩle tikethũ nũndũ nengĩ ndwĩw'a andũ pena kĩndũ kĩkĩtwa term extension. Na ĩ term extension nengĩ 2027 no yũkĩte. Yeah. We need IEBC nĩ kenda wĩthĩe nĩtwakwata atongoi angĩ eũ. Yeah. So yu nenda, onetha no myei ĩana. Keka no twambĩĩe ona ũmũnthĩ. Yeah. Twimina 2025, tiketha tĩsĩ Kenya tĩna IEBC. Yeah. Nzama ĩtonya ũtũmanthĩa kyaũ atongoi, ti ũndũ tũkekwĩka o maũndũ. o I think kĩla twĩ nakyo Kenya nĩ kĩndũ very interesting. Nũndũ waisye kĩla tũkwete nĩ none vaa ĩũlũ, nĩvo tũkwete ũsũvĩa vaikethe vena ĩthenya. Yeah. Lakini tĩikĩka kĩla taile. Lakini vaa ungu, tũyũsũvĩa womboku ĩla ĩvo. Nĩkĩ? Nĩngũnenga an example. Yu kwa bahati, mũsumbĩ ketha ndevo. Nũonie ĩvinda yĩ ya transition ĩsu. Okay, koko ũseo katiba itũ ĩeleetye ũndũ mũndũ ũtonya, ũndũ mwana ũsu ũtonya ũlindwa. Na somehow, o kĩndĩ kũlika mĩtũkĩ katika chao ka kĩvĩla, tũnakwete ũsiba that kind of a gap. Ona kau nĩ gap ina, nĩ ĩmenalindilwe nai. Nĩnalindilwe nai. Nĩ ĩmenalindilwe nai. Ĩĩ, nũndũ ve mĩao. Yo nĩ ĩma no ĩnalindilwe, lakini ĩnalindilwe nai. Yu ĩkũlyo yĩla ĩnene ene nthĩ meũkũlya nĩ, tĩendeea kũlinda maimaa naĩ kana tĩsyoka nthĩnĩ wa katiba ũndũ kaasasya tĩkwe? Nũĩsĩ, ve kĩndũ kĩtawa ĩ, fidelity. Ndisi nĩ mĩtata, kana ũike, nĩngũkwona example, kĩla tũkĩtaa fidelity nĩ ta ĩ, nĩwatwaana. Na watwaana kana watwawa, nũkyusĩaa kwĩkalaa mũsee, na kwĩyovo ve mũsee weka, ũtekumaala nza. Twathi ĩmwe. Isu nĩ ta fidelity. Ya kana, mũsee ũũ nĩwe wandwaie. Na no we wĩ. Na ndikaumaala nza syona ũmwe, ona nona andũ aseo vaya nza. Isu ĩta fidelity. Itũ, twĩ ngalĩ ĩngĩ. Nĩtwatwaiwe, lakini nĩtwaonie aũme angĩ nza. Katiba nĩko katetwaie. Twatwaiwe katiba. Lakini tũona maũndũ angĩ. Lakini yu katiba tũikwenda ũkatĩa, mũsee ũũ tũikwenda ũmume ĩtina. Nĩtũkwona, tũkakĩla vaa ũteange. Tũviata tũunĩka mũno, nũndũ mũsee ũũ wĩ vaa kando, aviata we wĩna maunĩko. Nũndũ mũsee ũũ wĩ ũtee, etwĩkĩle twatũla katiba. Nũndũ tũtiie mũsee ũũ, twĩyĩune ithyĩ ene, na kwĩthusya ithyĩ ene. Tũteũkũya, nũndũ katiba kaa kasũvĩte mwene nthĩ. Asante. Kwoou mwene nthĩ nĩwe wĩkĩtw'e nza. Ĩĩ. Nengana namba ya simũ nĩ kenda tĩne kĩlungu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩtwĩsĩ kana wakili eka maũndũ ma kũneena vaa, ve maũndũ make ũtethasya. No ũseo etha wĩna ĩkoani kana ũndũ ũkwenda kũtethew'a kĩ-mĩao, ũkaneena na wakili nĩ kenda ũtetheesye nzĩanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Tũnenge namba ya simũ. Asante. Namba yakwa nĩ 0700 71 0001. Ĩsu nĩ namba yakwa. Okay, na ĩndĩ etawa wakili Musee Manyolo and Associate Advocates, nakwa ĩsyĩtwa nĩtawa David Manyolo. Okay. Ĩu nĩyo ĩsyĩtwa yakwa. Nĩ asanti. Mũsyaĩĩsya mwendwa, eka ngũtũngĩe mũvea nũndũ wa ndatĩka isu mbũthũ tweethĩwa twona naku nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Na ĩndĩ nyie ndyĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti vamwe na wakili Manyolo, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.